bonzour. Mersi pour gard sa randevou avek nou. Dan nou dezyenm erdtan, parey labitid, nou toultan fer nou topik konversasyon. E set fwa si, mon krwar nou tou nou'n tande dan nouvel en pti pe pli boner, nou'n tande avek Georgette kot in koz lo Youth Festival ki pe demare an se moman. Nou'n war CEO of SNYC, Penny Belmont, pe koz en pti pe lo zot azanda, lo zot aspirasyon, parey nou dir, pour bann zenn ki reste isi Sesel, ki pe, one way or another, kontribye anver devlopman son pei e menm anver devlopman lekonomi son pei. So, pour ou ki alekout, parey nou kontan dir, i enportan pour ou zwenn nou konversasyon, nimero pour text, BZS 252 01 70. E osi, ou kapab donn en pti call lo 428 97 64. Mon annan mon de envite pour ozordi, de zenn profesyonnel. Ozordi, mon pou entrodwir ou avek zot. E mon annan gran plezir. Bonzour, Msye Marcus, koman sa va? Bonzour, Sylvie. Mon vivan, nou vreman, vreman et zwaye pour et vivan. So, very good. Oh, that's a good note to start on, eh? Oh, yes. La, nou fini, nou pozitivite, nou ganny en pe pozitivite avek Marcus. Nou osi annan Anika. Anika, bonzour, koman sa va? Bonzour, mon byen, mersi, ou menm? Pleasure to have you guys ozordi lo Bonzour Sesel. E parey nou dir, nou pe vini ozordi pour nou koz en pti pe lo Youth Festival ki pe deroule an se moman. Me selman nou konmans avek Marcus, ouswa ladies first, non? Maybe start. Marcus. Anika dir mwan Marcus. Marcus, OK, pour nou konmanse, premyerman, nou a demann ou ki ou fer kot SNYC e petet en pti pe lo ou menm. OK, parey ou ti'n tande, mon apel Marcus Mederick. Mon Director for Youth Empowerment and Support kot SNYC. Wi. E ki mon fer en pe, se ki parey nou vizyon SNYC, se pour empower bann zenn dan kominote, pour zot kapab zwe en rol aktiv dan zot lavi li menm e dan sosyete, Wi. pour zot vin bann zenn ki prodiktiv, ki efektiv e ki relevan. Alors, dan nou departman kot mwan mon ete, nou viz plis anver empowerment e ofer bann sipor neseser, e ki sa i enkli, par egzanp, bann training, i enkli, par egzanp, sa lyezon Wi. ant SNYC, bann NGO, bann international bodies osi. E dan nou departman osi, nou fer bann progranm, bann proze ki pou al zwenn bann zenn kot zot ete, empower zot, transform zot, e ed zot realiz zot bi e zot rev dan lavi. E mon osi bezwen dir ki SNYC, nou en lekor e nou annan diferan fonksyon. E kanmenm mon la pe reprezant empowerment, Wi. mon pe reprezant SNYC an zeneral, akoz tou departman dan SNYC pe zwe en rol aktiv. Akoz SNYC nou annan osi departman engagement, Wi. nou annan well-being, nou annan leadership. E mwan mon la dan empowerment. E nou tou ansanm, nou pe met zefor pour nou kapab akonpli vizyon e misyon SNYC an zeneral. Future CEO of SNYC, sa speech ki annan Anika. Mon konnen ki mon pou dir ou, how do you go about from there? Anika, en pti pe lo ou menm, ki rol ou pe zwe dan tou sa la, e osi en pti pe personnelman lo ou lakonplisman. OK. Mwan, mon provision psychologist kot Ministry of Education. Mon'n ganny envite par SNYC pour partisip dan sa event, specifically pour demen. Ler nou pou travay avek bann youth ki zot kapab call pour koze ek nou. Nou annan en group nou, bann young psychology graduates. Prezan nou la zis pour ekout zot. Konmsi, kekfwa donn bann pti advice oubyen kekfwa si zot annan okenn, like, issues ki nou pa kapab kekfwa donn zot direkteman bann lenformasyon, nou kapab pran zot lenformasyon, nou a call zot apre, wi. Ouswa menm lead zot to the proper channels. Yes, wi. All right, so nou kontinyen konversasyon, mo ki'n monte dan tou sa la, ler nou'n koz avek zot de, se Youth Festival, mon krwar mon pou vin kot ou, Marcus, akoz ou, of course, ou baze kot SNYC. Kwa sa en Youth Festival? Well, Sylvie, that's a very good question. Akoz, Thank you. akoz mon konnen bokou pe demande akoz en festival en moman koumsa. Wi. Akoz dan en moman pandemik, en moman difisil, kot nou pe pouse pour en festival. Ou konnen SNYC, nou pe travay. Wi. Nou pe travay e la akoz nou pe fer en festival, se en moman kot nou pe highlight en pe, nou pe selebre en pe kwa ki nou deza pe fer. Akoz kanmenm nou dan pandemik, Sylvie, an realite, sitiasyon laba deor pa pe esper nou. An realite, laba deor, bann problenm pe kontinyen agrave, laba deor, e menm i annan bann zenn ki pe byen fer. Zot anvi nou kontinyen pous zot. Alors, kanmenm dan letan pandemik, nou pa kapab asize. Nou pa kapab zet lanmen ater, dir nou esper keksoz amelyore, avan ler nou kontinyen bouze. Alors, sa festival li menm, i en moman ki i vreman eksitan. I en moman kot nou tou nou pe vin ansanm avek lenerzi, nou pe vin ansanm, nou pe pouse, nou pe re-anmenn bann zenn. Par egzanp, pour sa enn festival, nou fer en dezyenm edisyon, i anba sa tenm aspirasyon. Bokou fwa nou koze ki nou dir bann zenn i mank laspirasyon, bann zenn isi, bann zenn i laba. E mon krwar sa i en tenm vreman enportan a sa moman, kot nou profite pour nou maksimiz en pe sa tenm, nou profite pour nou pull in bann zenn e pour nou gather ansanm e annou pous keksoz en pe pli devan dan en fason pli stratezik. OK, mon annan en kestyon ki'n antre, menm si petet nou pa ganny, avan ler mon demann ou sa kestyon, petet mon demann ou en kestyon. Isi Sesel, ki range laz i ganny konsidere konman en zenn? OK. Konnen baze lo diferan teori e konsep, I like how he's... Yeah, i annan diferan teori e konsep lo konsernan laz. Akoz an realite, nou pe gete ki laz konmela i en abstrak, e petet sa laspe laz nou bezwen revize osi. Marcus, dare I say, ou pe dir age is just a number la? Mon konnen ou pou agree ek sa, Sylvie. Alors, akoz oparavan, keksoz ki nou ti dir, sa i pour en dimoun 18 an fer, nou war ki petet en zenn pli ba pe fer. E sa i en area ki nou bezwen reevalye. Alors, nou dan SNYC kanmenm nou annan en age range pour travay avek. Sa i pa fer ki nou negliz lezot zenn e lezot endividi an zeneral. Akoz nou sey zwenn tou endividi kot zot ete, pour ed zot ariv kot zot sipoze arive, kanmenm nou dan en margin 15 a 30 an. All right, so nou koz en pti pe lo sa, e kestyon ki mon demann ou, ki en pti pe zot kalandriye pour sa enn 22e edisyon Youth Festival, kwa ki zot annan, ki zot in mete lo kalandriye, mon konnen, of course, avek sa nouvo normal, pandemi ki la, e obviously, lizye manm piblik Seselwa la, the minute ou dir i annan en levennman ki en lorganizasyon pe fer, ou sinon en minister pe fer, premye kestyon, konbyen larzan pe ganny depanse? Eski larzan Leta pe ganny zere byen, appropriately, dan latransparans? So, based on all of sa bann konsep ki mon konnen deor pe ganny dir, ki kalandriye pour sa enn edisyon, 22e edisyon Youth Festival? Again, that's a very good question, Sylvie. Ou konnen, sa enn edisyon Festival Lazenes, i enn ki vreman spesyal. I enn ki vreman spesyal dan leterm kot kanmenm nou annan bokou aktivite ki'n ganny met an plas. The good thing about it, ki nou pe fer sa dan pandemik, se ki in ed nou SNYC pour reevalye en pe nou bann progranm ki nou pe ofer. Par egzanp, nou'n war osi ki i annan bann progranm ki nou ti pe anvizaze fer, me ki ti annan 11 an tou, ki zis wit ki nou pe kapab delivre la. E the good thing about it, nou'n war ki i annan bann progranm ki nou ti pe al ofer, ki nou bezwen revize, e nou fer li vin dan en fason ki i pa zis kantite progranm. Nou pe travay lo la ki pe vin kalite progranm. OK? E bokou ladan, i pa zis en one-off. Wi. Nou pe kontinyen travay lo la ki pou vin en sequence, ki pou kontinyen go on. E lo nou kalandriye li menm nou ti konmanse avek en launching. En launching ki ti very unique, this one. E ti unique akoz nou ti konmans li avek en remersiman, kot nou ti gather tou nou bann sponsors, partners, OK, e nou ti dir zot mersi. Mersi pour zot sipor, akoz san zot, parfwa, parey pe demande kantite larzan nou pe servi. Wi. E basically, bann sponsors, bann dimoun ki annan en heartbeat, en burden pour lazenes zot osi. So nou ti konmans ek en launching, e i very exciting akoz nou'n war ki even the leadership i involved dan sa enn Youth Festival, kot nou war ki nou ti annan en financial workshop ek lekonomi, e sa ti ganny kordinen an kolaborasyon avek Central Bank, e nou ti war ki even Minister li menm, Minister Hassan ti vini pour hold the workshop, and that was excellent. Mwan, mon ti war Governor of Central Bank osi ti la. Yes, yes. Madanm Abel. It was great, it was great. E bann zenn ti ganny sans demann zot bann kestyon, and it was attended to. Lo kote, mon konnen bokou nou, petet nou annan serten bann non ki nou asosye avek bann zenn de konmela, nou konnen larealite i ete, se i annan bann problenm sosyal ki egziste dan nou lasosyete, tel konman drog, lalkol osi, nou pa pou eparny li, lalkol, drog, lezot problenm sosyal ki egziste dan nou pei, ki fer ki parfwa, dezole, i annan serten zenn ki tonbe. Zeneralizasyon isi Sesel, Marcus, apre nou pou pas kot Anika, zeneralizasyon isi Sesel pour zeneraliz tou zenn menm parey, avek menm label? Well, it's unfortunate dan serten sans. Akoz menm pour mwan, par egzanp, Anika ki la ozordi konman en zenn profesyonnel, pour mwan, mon war li, it's a bit sad pour nou met tou zenn dan en sel basket, en sel pannyen. Akoz bokou fwa, ou konnen, nou mezir negativite olye mezir pozitivite. Parey nou toultan pou dir, tan zenn ki pa'n ganny lekol, tan zenn petet ki pe al, maybe going to prison one day, me nou fail pour nou mezir kantite zenn ki pa pe ale dan prizon. Ou konpran? E larealite se ki nou'n ariv en letap la kot nou bezwen fikse en pe lo pozitivite. Akoz, fransman dir ki nou zenerasyon pa ankor vreman perdi. Ler mon get ou menm, Sylvie, ki ou dir ou ankor zenn, you see, nou vwar ki i annan zenn ki pe make it out there. E this is why SNYC nou la pour osi siport sa bann zenn ki pe byen fer, pour kontinyen fer pli meyer. E petet en zenn ki, parey Anika, in ganny son bachelor, menm met sa kal ek zot pour menm zot ganny zot masters. Ou konpran? So, mon pa pou agree ki nou met zeneraliz bann zenn. Ou konpran? Akoz mon believe nou tou nou endividi e look at somebody individually. Ok? E ansanm nou travay kolektivman pour akonpli sa ki nou merite. Anika, ou en zenn ki travay avek, anefe, apard la ou pe join sa progranm avek SNYC dan Youth Festival, ou travay avek Minister Ledikasyon, petet ou en dimoun ki rankontre bann zenn ki petet on a daily basis, they are coming forth with social issues. Yeah. Petet ki enn bann problenm pertinan ki ou war ki bann zenn dan lekol an se moman pe pas atraver? Well, actually, like, tou bann zenn, mon krwar ki dimoun devret realize, tou dimoun i diferan. Akoz, kanmenm konmsi kekfwa nou pas dan menm sitiasyon, tou dimoun pou react differently. So, sa ki mon krwar i one of the biggest misconception, konmsi dimoun i krwar ou fer menm keksoz parey zot, e pa the case. So, mwan ler mon al dan lekol, nou vwar diferan keksoz, konmsi i depan lo sitiasyon sa marmay, apre ki mannyer zot in reakte lo sa sitiasyon. So, nou pou kapab ganny bann keksoz parey, like, bann marmay ki annan problenm difikilte, like, in terms of behavior, oubyen bann learning difficulties, kekfwa dan lakour, dan lanvironnman ki zot ladan, i pa tro bon pour zot. So, prezan nou bezwen kapab travay ek zot, pour sey ed zot, donn zot sa siport. Kanmenm nou pa kapab sanz zot landrwa reste, at least donn zot bann skills ki kapab, kekfwa, zot sorti kot zot ete pour en pli bon lavenir. All right, Marcus, ou ti annan en kestyon pour azout la? Yeah, ankor i montre ki mannyer i en mayon kot nou tou nou pe travay ansanm. Akoz, par egzanp, nou dan SNYC kot empowerment, nou pe pran en lapros holistik. Ok, kot nou pe menm servi en biopsychosocial and spiritual model ki nou pe travay ek zenn dan son totalite. Ou konpran? Parey Anika in fer sorti ki nou pa pe get zot zis en konponan zot lavi, me an zeneral. Ok, nou demann en lot kestyon lo kote Youth Festival, nou koz en pti pe lo kalendriye, si ou kapab extend en pti pe lo bann diferan aktivite ankor ki nou pe fer? Thank you, Sylvie, for this. Akoz it will have been unfortunate pour nou pa ganny sans kouver bann lezot aktivite. Akoz, for example, i annan en surprise dan sa Youth Festival, ki i Love and Care, e sa pou ganny fer Sanmdi dan lavil. Ok, mon pa pou tro elabor lo la, because it's gonna be a surprise. Ok, ki lakominote, zot menm zot, bann dimoun ki pou dan lavil, Sanmdi pou ganny sans eksperyanse e menm benefisye from that. E osi sa Sanmdi, pou annan en lansman, e bann zenn ki pe lans en NGO ki apel L'Océan, akoz parey nou dir SNYC, nou la parey en magnifying glass. Ou konnen, i annan bokou laklerte bann zenn ki pe fer keksoz. E nou SNYC, nou anvi channel sa bann lenerzi, channel sa bann aktivite ki pe ganny fer pour fer li catch fire dan en pli gran lanpler. Alors, L'Océan, i pe ganny lanse Sanmdi. E nou annan osi Zedi, en cake decoration competition ki pe al ganny fer. E sa pou ansanm pou ganny fer kot STA atraver also en progranm ki apel Spelling Bee, ki pou en final. E sa pou ganny fer STA. E ler mon pe koz lo progranm, Sylvie, nou bezwen pran an kont osi ki bann inter-island osi pe partisipe ladan, en. Savedir Praslin, La Digue osi zot pe partisipe. Yes, they are part of it. Ok? E osi, nou annan en progranm ki pou ganny fer, ki apel Zenn ki Otreman Kapab, ki nou pe travay ek zot pour zot realiz en pe zot bann rev ki zot annan. So, it's really a packed program, e yet again, parey mon pe dir, i en bann progranm kalite. I en bann progranm ki, dan sa festival, i pa pou en one-off. Sa festival, Sylvie, i pa pou zis like en shooting star, nou tann en kou SNYC, apre nou pa tann ankor. Wi. But this time, mon pou dir, i plis en shining star. Savedir sa bann progranm ki zot pe fer la, anefe, pou kontinyen. Wi, akoz fransman, Sylvie, lo nou back burner la, right now, i annan en bon pe kastrol. OK. Akoz even just sa tenm aspirasyon li menm, in ede prodwi bokou proze e progranm ki pou benefisye bann zenn, pou empower zot. E par egzanp, mon krwar nou pou koz en pe pli tar about sa progranm ki pou annan. Wi. Annefe, nou pas nou poster lo la. Si ou kapab, petet Anika, ou pou pran par a sa enn progranm kot ou'n dir zot pou la, zot pou bann graduates of psychology, zot pou la pou asize, pou resevwar bann calls ki bann zenn pou fer. Kestyon ki mon pou demann ou, eski sa laliny i free pou bann zenn call? Wi, mon panse i free. Wi. Prezan, zot annan senk diferan nimero, zot kapab call lo la. E enn nou bann graduates pou answer the phone. Wi. Prezan, nou pou ekout zot, konmsi nou zis la pou ekout zot. Zot kapab koz lo nenport ki keksoz ki zot anvi, e ou pa pou vin zize. Wi. Prezan si ou war, konmsi si nou war ou bezwen en pe plis led, nou kapab pran bann lenformasyon, apre nou a kontakte ou, once ki nou'n fini etabli kote nou pou anvoy ou bann lenformasyon. E sa i en keksoz ki pou kontinyen sa, Marcus? Yes, Sylvie, zis pou azout osi lo sa ki Anika pe dir. Wi. Sa progranm Youth Matters li menm, li ki pou deroule Zedi la, i annan de loptik. Wi. Enn, sa Youth Matters, i vedir zenn, ou enportan. Wi. OK? E sa i en keksoz ki en issue ki pertinan an se moman, kot i annan bokou bann zenn, sirtou bann zenn profesyonnel, they feel a little bit out of place. Zot pa pe war whether they matter or not, eski zot lopinyon i matter dan bann decision making ki pe ganny pran dan pei. Annefe, zenn an se moman i en pti pe confused as where do they stand dan sa letan. Sa i en kestyon ki vreman enteresan, Sylvie, akoz that's the second component of sa progranm li menm. I pa zis zenn ou enportan, me dezyenmman osi se ki what matters to you i enportan pour nou osi. Ler mon pe koz sa, mon pa pe koz zis zenn ki annan problenm, zenn ki pe rankontre difikilte, me nou pe koz osi lo bann zenn ki annan en burden, zot annan en vizyon, zot annan en rev. E that's what I like about the poster of this one, se ki sa poster li menm pour sa enn progranm la, i annan en zorey lo la. I annan en zorey lo la, lo sa enn poster, Sylvie. Wi. Akoz, ou konnen, parey ler pe koz bann zenn pa konnen zot vreman matters. Bokou fwa, i annan en diferans ant tande ek ekoute. Ou konnen? True. E bokou fwa, parey ler nou pe met sa zorey la, nou pa pe dir nou parey en bin. Wi. Zis vin koze. Ou konpran? Me nou, mon pou dir nou plis parey en fridge, en deep. OK, ki sa ki ou pe vin koze la, nou pe al pran, nou pe al store, e nou pe al kwi en keksoz from it. Sa ki zot pe vin diskite, nou pa la zis pour nou tande, pour dir la nou zorey ranpli. OK? Me nou pe osi pare pour nou al ekoute ki zot pe al dir. E kwa ki zot pe ekspekte pour zot tande atraver sa enn aktivite? Yes, Sylvie. Parey, i annan bann zenn ki nou konnen, wi, zot annan zot bann challenge, zot bann sitiasyon. OK, e most times, zot pa konnen where to turn to. OK. E the good thing is, nou annan sa bann psychologist, nou annan sa bann counselors ki pou la. E the good thing about this, what I like, Sylvie, is zot bann zenn. Ou konpran? True. E parfwa... E ou kapab relye avek sa, Exactly. Wi. To a certain extent, ler ou war bann zenn ki pe vini avek serten bann, mon pa anvi dir bann issues ki zenn i gannyen. To a certain extent, ou kapab relye avek sa zenn. Wi, mon... I vin en pti pe pli fasil? Wi, i vin en pe pli fasil akoz mon kekfwa mon'n pas ladan mwan osi. Wi. Oubyen mon'n santi mwan dan menm pozisyon e kekfwa as an adult, zot pa kapab, zot feel en pe enkonfortab pour zot al koz ek zot paran, wi, oubyen ek zot teacher. Prezan mwan as en zenn, kekfwa zot kapab feel en pe pli konfortab ek mwan. E mon kapab donn zot en pe plis advice, in a sense, konmsi, wi, ki kekfwa en paran pa ti kapab donn akoz zot pa dan menm sitiasyon, oubyen. Being who you are, a future psychologist, do you feel communication is one of the issues isi Sesel, sirtou lo kote bann zenn avek zot paran, zenn avek lasosyete an zeneral? Kominikasyon, bokou dimoun i dir zenn pa kontan kominike, nou pa konn kominik byen. Eski ou pwennvi lo la? Wi, i annan bann zenn ki annan bann communication skills, e zot kapab konmsi express zot lekor en pe pli byen. I annan bann zenn selman ki kekfwa zot, i kapab kekfwa kot zot in grandi, wi, kekfwa dan zot lanvironnman, i napa en landrwa kot zot ti kapab kominike openly, wi, avek zot paran pour dir okenn issues ki zot pe have. So, prezan zot tann pour zot fermen, apre si zot annan okenn problenm, ou war zot konmsi zot al dan en kwen, zot pa le koz avek en dimoun konmsi pour express ki, ya, wi, mon bezwen led. Par egzanp, mon krwar, wi, i annan sa communication, konmsi i annan bann lack of communication skills dan bann zenn, wi. Barriers ki egziste ant paran avek zanfan? Wi, i annan, apre osi, kekfwa i annan bann paran ki zot in grandi dan en lanvironnman, kekfwa ki zot pa'n zanmen kapab open, parey mon ti pe dir bann zenn. Prezan zot in grandi koumsa, e zot in sort of, zot in kontinyen koumsa, e zot pa kapab kominike avek zot zanfan. Zot anvi kominike, me selman i zis ki zot pa'n zanmen expand lo sa skill. The way to start, how to. Akoz, let's be frank, mwan paran, i annan serten topik ki isi Sesel, dezole, nou pa apel li tabou, sex i enn bann topik ki, whether we like it or not, it is here and we have to address it with the youth, zenn ki pe monte. I enn bann keksoz ki difisil pour en paran asize koz avek son zanfan. Wi. Petet, eski i annan bann pti tips ki petet, mon pa konnen, si nou pe koz lo kominikasyon zeneral la, en. Si nou pou kominike paran avek zenn, petet de pti tips an zeneral ki ou kapab ed paran pour li at least start en konversasyon avek son zanfan, how to start a conversation avek en zenn. Ok, as en paran, kekfwa ou kapab fer ou zenn feel more comfortable. Yes. Kekfwa si i pe vin dir ou en keksoz, pa reazir irrationally, konmsi pour dir, konman i dir ou en keksoz, a, se pa... Alor, fatig mwan. Wi, a, fatig mwan. I annan bann mo ki nou servi, konmsi dir, a, ou ankor zenn, ou pa konnen ki ou pe dir, kekfwa pa bezwen use sa bann term. Be more open-minded, welcome li, montre li ki ou la pour li, ou pa pou vin ziz li, kekfwa li prezan i a feel konfortab pour vin koze ek ou. Apre zot kapab konmans annan en diskisyon. Akoz si i pa pe ganny lenformasyon from ou, i pe rod lenformasyon lot landrwa. E andeler, sa bann lenformasyon i pa byen. I fo. Wi, i fo osi. Marcus, nou kontinyen avek ou, lo kote, i annan en progranm ki zot in fer, kot parey ou'n dir, Minister Finans, anefe, in vini pour koz avek bann zenn lo kote reform ekonomik ki Sesel pe pas ladan, en pti pe lo bidze osi, mon sipoze. Why the necessity pour eksplik zenn lo reform? Sylvie, again, that's a very good question. Ou konnen, akoz souvandfwa nou underestimate, nou undermine nou bann zenn. E bokou, e nou SNYC nou la pour angaz bann zenn, even dan policy. Ok, pour kree en platform kot bann zenn i kapab eksprim zot lekor, zot kapab ganny akse. Akoz sa Youth Festival, lanfaz in bokou lo lenformasyon ek ledikasyon. Wi. Alor, sa tel progranm in vin en moman vreman apropriye pandan ki pei pe pas dan sa serten tranzisyon ki nou ladan. E parler en group endividi ki bezwen bann lenformasyon, e se bann zenn. Wi. Akoz petet bann zenn osi ki pou anmenn en pe serten financial pressure, maybe, ok? E ler nou pe ekspoz sa bann zenn ek sa bann ledikasyon koumsa, i pou ed zot to better position themselves, inclusive of budgeting, wi, ok, prolonging gratification lo serten keksoz, ok? E osi pour ki sa reform pe vin dan en moman la ki nou bezwen bann zenn on board. Wi. Ok? Pa ki demen, ler nou bann zenn petet in vin adilt, zot pou dir, "A, sete akoz sa reform ki nou koumsa ozordi." Me they are part also. They know why we are doing it, what we are doing, e what for. E reaksyon bann zenn apre sa deliberasyon? Well, parey mon'n war dan nouvel osi, ki i annan bann zenn, ou konnen, they feel important. They feel important, zot feel like, "I need this." Akoz bokou fwa nou viz tel progranm anver bann adilt, bann profesyonnel, ou konnen, e bann zenn i, parey nou SNYC, kot nou annan en manda pour donn lavwa bann zenn. Pa pour met parol dan labous bann zenn, akoz nou pa anvi bann zenn i vin zis conform, functional zot tou. Puppets of society. No. You know, me nou anvi bann zenn ki, nou anvi ouver volume lavwa bann zenn la deor. E this is why nou SNYC nou la, alors nou ekspoz zot. Ki plas en zenn dan sa Sesel ki la, ki egziste ozordi? Ki plas en zenn? Wi. Sylvie, mon pa pou kapab dir. Ki son rol, ki son responsabilite, ki son plas, ki son lenportans dan sa Sesel ki egziste ozordi? The good thing about this, Sylvie, se ki, parey mon dir, parey ou menm ou'n dir, nou pa anvi bann zenn i vin bann puppets. Ok? Mon believe ki avek en more person-centered approach, ok, kot en zenn li menm li, son rol, wi, nou bezwen bann prensip kle dan zot lavi, bann valer kle, me selman osi donn lespas en zenn pour zot be who they supposed to be. Ou konpran? Alors nou pa pou kapab dir ou, ou belong la, ou belong laba. Kanmenm nou SNYC, nou pa pe kree platform pour nou met en zenn nou la. Me nou anvi build en platform otour sa zenn kot i ete. for them to be who they're supposed to be. Anika, mon demann en kestyon, wi, of course, nou parl de laliny sikolozi. Youth ki, an se moman, nou vwar bokou pe rebel to conforms with the norms of society. Lasosyete i dictate ki nou devret et kare, me i annan zenn ki dir, be non, ozordi mon anvi en sphere, mon anvi en triyang, en rektang. Ki arive la, dan bann ka koumsa? Well, si konmsi i annan en ta zenn ki zot war zot pe ganny en ta presyon pour zot vin en dimoun ki zot pa anvi vini. Ou pou war parey ou'n dir, zot pou konmans rebel, zot pa pou ekout zot paran, zot pou kekfwa konmans kas lalwa. I mean, sa bann major cases. Be selman, nou devret kekfwa konmans travay ek zot pour donn zot sa ki zot anvi. Kekfwa meet zot halfway, in a sense. E prezan, osi donn zot sa loportinite pour zot kapab accomplish zot bann dreams. Akoz kantite fwa bann zenn, ler ou dir zot non, ou prezan ou dir zot koumsa, oh, ou pa pou kapab fer sa akoz kekfwa napa bidze pour fer sa. Wi. Ou war zot al tonm lo lezot keksoz, e zot konmans, either zot bored, zot dir zot pa kontan sa, oubyen zot pou konmans travay dan bann louvraz ki ou war zot pou konmans be depressed. Yes, there's no passion. Prezan, nou bezwen find a way ki nou kapab travay ek zot. E i pou pran letan, i pa pou sanze en sel kou. Wi. Selman, nou bezwen osi envit zot pour vin communicate ek nou, pour kapab dir zot sa ki zot anvi. Prezan nou bezwen find a solution. Yeah. Zenn, i annan bann nouvo topik konversasyon ki zot anvi vin devan avek. Gender equality i enn, kot nou war bokou bann zenn pe explore zot seksyalite, zot pe dekouver who they are in terms of their gender identity. Eski i annan lankadreman ki petet SNYC pe servi pour ankadre sa bann zenn ki, enn, pe explore zot seksyalite, de, ki pe rode who am I as an individual? Eski zot pe travay an kolaborasyon avek petet bann group NGOs pour ensure ki as much information parey, la nou'n koz lo finans, me sa osi i en lot laspe kot nou vwar paran pe koz lo la an se moman, gender equality, gender identification, identity. Ki petet zot pe fer an term sa? Ou konnen, Sylvie, si kot SNYC nou pa ti pe abord sa osi, mon pou dir ki SNYC nou pa ti pou vreman pe travay. Ou konpran? Akoz dan SNYC, parey nou pe dir, nou pa pe zis adres bann, par egzanp, bann needs ki nou krwar zenn i annan nou. OK? Pa bann ascribed needs. Nou la pour deal avek bann, even bann felt needs, the real needs of youths. Nou pa pe asize dan en biro oubyen nou pe asize somewhere e nou pe zis krwar zenn i bezwen sa, krwar zenn pa bezwen sa. No. We are getting it from the youths themselves. E this is why kot SNYC, par egzanp, nou annan nou set sekter ki nou pe met lanfaz lo la, ki inclusive of, par egzanp, media, art and culture, business, family, religion, politics, ou konnen, sports. So all this, at the end of the day, nou kapab dir pou napa en kous sosyete, en kous lakominote zenn ki pou dir ki nou ganny marginalize. OK? En zenn li menm, si vreman i anvi, e nou pou ede enspir zot pour anvi, they will find a place. E zot lavwa i pou bezwen ganny eksprimen, e nou ava, kot fodre fer panel beating, nou ava fer, kot nou bezwen mete, tire, nou ava fer, me at the end of the day, the youths will have a voice. E parey mon dir, nou pa pou met parol dan labous bann zenn, me nou ava travay ek bann zenn for them to have a voice. Anika, mon krwar mon demann ou sa kestyon, eski ou, atraver ou bann leksperyans avek bann zenn, dan ou travay ki ou fer, eski ou santi zenn i mank laspirasyon an se moman? I depan. Par egzanp, mon ti pe dir, i depan lo sitiasyon sa bann zenn. I annan bann zenn ki annan laspirasyon. So, i annan bann ki, kekfwa, depan lo zot sitiasyon, zot santi zot kwense. Prezan, vi ki zot santi zot kwense, zot napa sa laspirasyon pour zot fer sa ki zot anvi fer. So, e sa bann zenn ki usually nou pou tend pour nou travay avek, zis pour donn zot sa motivasyon, konmsi. Wi. All right. Yeah. Bon, mon demann ou menm, depi mark sa kestyon, ou anvi elabor lo la? Well, mon ti demann en kestyon initially, mon. Ler mon tann sa term aspirasyon, mon ti demann mon lekor, why aspiration now? Akoz aspirasyon? Akoz pa sakrifis? Akoz pa rezilyans? Ou konpran? Akoz pa disiplin? Mon krwar sa i bann keksoz ki inisyalman nou ti krwar i neseser. Me pli nou fer refleksyon profon, nou realize ki SNYC vreman annan en strategic plan. SNYC vreman on a journey somewhere for the youths. Akoz aspirasyon li menm, Sylvie, i en inner force li, en. Nou dreams, nou passion, nou desire, ok, i diferan avek enspirasyon. E what is interesting, se aspirasyon li menm li, ki pou ed bann lezot eleman fall into place, parey disiplin, sakrifis. Ou konnen, the good thing is, par egzanp, mon touzour rapel the speech of Martin Luther King, ler mon lir, that was in 1963. I dir, "I have a dream." Ou konnen, "I have a dream." E that's one thing that Martin Luther King said. Ou konpran? I pa ti dir mon annan koneksyon, i pa ti dir mon annan resours, mon annan finans, oubyen mon annan sipor. I dir, "I have a dream." E avek sa rev ki i ti annan, i ti kapab akonpli son quest ki i ti lo la. Alors, aspirasyon a sa moman, se ki nou anvi bann zenn i rekiltiv, nurture, devlop sa inner drive. Ou konpran? Akoz many times, Sylvie, sa en area ki nou focus, empowerment, se ki bokou fwa nou pe esper sitiasyon aranze an deor avan ler nou bouze. Bokou fwa nou pe esper, par egzanp, en endividi amelyore avan ler nou menm nou kontinyen pursue. E bokou fwa nou pe esper keksoz bon arive avek nou avan ler nou kontinyen dan nou quest. Me an realite, Sylvie, the first place to start is within ourselves. E that's tough, en? Yeah. Pour en dimoun lo li menm, li pran en desizyon, sirtou en dimoun ki'n abitye avek serten habits, serten mindset. Mindset is fundamental. Mon prezimen zot travay avek bokou diferan kalite mindset, me eski bann mindset pozitiv, negativ? Anika, you wanna go first? Ladies first, en pti kou? Yeah, sure. Wi, nou annan bann ka konmsi ki i annan bann mindset negativ. Ok. Prezan nou job. E fasil pour divert lo negativ, en? Wi, i fasil. Bann ki pozitiv, nou tou nou ankouraze. Konmsi nou, si zot still bezwen support, pa krwar akoz zot annan en mindset pozitiv ki zot pa bezwen sa support. Tou dimoun i bezwen en pti git support. Ok. Ler ou gete. Yeah. Selman, pour fer bann mindset negativ, nou kapab konmsi, nou sey, parey nou fer en one-to-one basis. Nou vini, nou koz ek zot, nou gete akoz zot annan sa mindset negativ. Konmsi nou al en pe deeper, nou sey dekouver kote, ki mannyer ou'n ariv la. Akoz tou dimoun pa ne dan en mindset negativ, i ti neutral. E lamazorite fwa ki bann case ki ou rankontre avek, ki bann senaryo ki ler ou pe gete i negativ, ki bann senaryo ki pe lead dan sa negativite? En bon pe fwa, i lanvironnman kot zot reste. Ok. Ok. E sa i difisil akoz zot in grandi dan sa lanvironnman. So, i pou pran letan pour nou kapab sey, pa sanz zot neseserman, selman i zis ki donn zot sa pti konsey e bann pti skills pour zot kapab al dan diferan semen. Akoz at the end of the day, kanmenm, nou travay ek bann marmay, mon kot mon ete, mon travay ek bann marmay. Nou sey donn zot sa konsey, bann skill, bann tips, e zot pe still retourn dan sa lanvironnman. So, nou bezwen find a way pour nou ankouraz zot pour say, "Look, you're on the right track, kontinyen konmsi, pa bezwen retourn kot ou ti ete avan." So, mon pou pran parol Marcus, mon pou dir, empowerment is fundamental in your job. Yes. Ou bezwen empower sa bann zenn. Yes. All right. Mon prezimen, parey nou dir, ou deal avek bann marmay ki laz? Plis? Bann marmay school age. Konmsi, segonder, primer ouswa? Tou. Toulede? Creche ziska segonder. Ok, all right. Marcus, mon retourn lo ou kote, lo kote festival, Youth Festival, nou koz an gran lo kalandriye. Mon prezimen nou pas lo tou bann aktivite ki sipoze annan pour sa semenn, akoz, yes, nou pas lo tou bann aktivite ki annan pour sa semenn. Ya, si mon'n mank okenn, mon prezant mon leskiz. Me selman mon krwar nou'n eksplwat, nou'n eksplwat tou, yeah, tou bann opsyon pour sa, en. Quality, quality, en, quality program, not quantity, not quantity of programs. Not quantity. Yeah. Quality i esansyel, e enn, petet kestyon ki mon anvi demann ou, SNYC depi 1998, e zot in la, e ozordi SNYC i still ankor la. Petet annou koz en pti pe lo aspirasyon SNYC li menm. Ok, Sylvie, that's a good question. Mon kontan ekout ou bann kestyon, i very interesting. Ou konnen, nou koz aspirasyon pour bann zenn, SNYC pe donn aspirasyon bann zenn, me SNYC li menm li, internally, what are your aspirations? Yeah, avan ler mon tous sa, mon anvi zis partaze ki, ou konnen, oparavan, mon ti en spektater, pe stand afar, pe get SNYC, pe kritik SNYC. In fact, part of my practicum dan liniversite, mon ti bezwen al kritik SNYC, evalye SNYC en pe. So, mon detekte en bon pe blind spot dan SNYC. You wanna name some of them? Mon pa pou vreman name some akoz la ozordi mon ki dan sistenm osi, mon pe travay lo la pour amelyor sa bann blind spot. E sanmenm sa ki mon anvi touse ki ozordi ki ler mon dan SNYC, mon war ki i en konsep diferan avek when you're standing afar as a spektater e ler ou en partisipan ladan. La prezan ki ou vreman konpran, be akoz serten keksoz pe ganny fer dan sa fason e pa dan sa lot fason. So, in the same spirit, bokou dimoun ki stand afar pe gete, i annan bokou keksoz ki dir against SNYC, oubyen merit fer koumsa, pa pe fer koumsa, sa pa pe marse, sa merit fer koumsa. But it's a totally different ball game when you are in it. You are in the grassroots. How different is it? Well, ou pa pe deal zis avek ou bann persepsyon, ou bann prop enterpretasyon, me la ou pe annan hands-on. Ou pe rankontre sa bann zenn. Ou konpran? Ou pa pe zis stand afar pour dir, "Ah, zenn, SNYC." No, you are part of it. Your hands is on it. Ou konpran? E pour go back to question, Sylvie, about aspirasyon SNYC, you know, parey nou dir, everything starts from the top also at times. The good thing about SNYC ki mon'n war, se ki since mon'n join zot la, mon war ki from the top, the minister, the CEO, the PS, nou war ki there's a vibe, you know, there's a spirit going on ki even par egzanp la bomaten, nou CEO, i la deor li osi. Ou konpran? I pe vini, pe back up, e Sylvie, to tell you, at times, 2 er bomaten, 3 er bomaten, i annan kominike ki pe go on. Ou konpran? They are actively involved in this. E osi, Miss Beryl Dodin, i la, i deor li osi. So, i montre ki even the staff, you know, this vibe, this vision i contagious. I tout en teamwork, ou konn dir. I'm telling you, e sa laspirasyon pa pe konsonm nou, OK, ki prezan, SNYC, i pa pe vin zis en job. OK, parey nou pe nurture dan nou bann staff ki, what we are doing, we are on a mandate. Ou konpran ki i en vokasyon prezan. Ou konpran, nou pa pe vin travay zis pour en saler, me dan SNYC, i annan sa lenerzi. OK, ki, to tell you, Sylvie, pour envestir dan SNYC, bidze pa pe go to waste la. OK, there's really something going on. Apart from sa ki nou'n vwar la dan Festival Lazenes, kwa ki ankor ki manm piblik i ekspekte atraver SNYC? Bann zenn an zeneral i ekspekte atraver SNYC? That's why I will go back to sa progranm What Matters. Wi. I mean, Youth Matters. Yes. Akoz en dezyenm konponan de sa progranm, Sylvie, se ki nou pe met sa zorey osi pour tande from bann zenn laba deor. Pa zis bann zenn ki annan issue, wi, me osi bann zenn ki annan lide, ki annan en rev, ki annan vizyon, ki annan en input pour zot mete dan sa vizyon kot SNYC pe ale. Alor, si ou pou demann mwan ki zot pou ekspekte, mwan mon pou demann zot ki zot annan pour fer osi. Let's come together. This is not a one-man show. This is not a program SNYC, but this is for the youths. Come on board, join in. E sa en keksoz ki bokou bann zenn, Anika, mon krwar petet ou pa save, kot zenn i santi napa ase keksoz pour zot fer. E lontan dan bann distrik, nou ti war bann diferan aktivite sportif ki pe ganny deroule. Mon konnen la avek COVID-19, tou dimoun pou dir, "Oh, avek COVID-19," me selman, let's be frank. COVID-19 in fek vini 2 an pase, irrelevant of that, i annan bokou bann aktivite ki'n arete, e bon pe detan de la. Petet kestyon ki, eski SNYC konman en lorganizasyon ki pe travay avek bann zenn, eski zot, zot pe pous bann lezot stakeholders ki zot travay avek, tel konman National Sports Council, Minister Lafanmir, petet menm to a certain extent, la ki zot in fer partenarya avek Minister Finans, Lasanble Nasyonal, mon konnen zot annan zot Lasanble Zenn, kwa ki SNYC pe fer pour pous delavan the fact ki zenn pe kontinyelman dir, voice out ki, apart from nightclubs, bars, in between, nou napa en playground pour zanfan ki vreman annan keksoz pour zanfan servi ladan. Petet keksoz ki zenn pe demande, me once nou kit sa pti laz primer, nou ant S1 a politeknik, ki nou annan pour fer dan sa letan? Ou konnen, Sylvie, ki mon kapab dir lo sa size, se ki mon pa sitan agree kot pour dir napa nanryen pour fer. Ki mon pou agree avek se ki vini nou ava fer. OK. Come, let's create. Si napa, vini nou a kree. Petet si ou pou get bann progranm e aktivite lepase, nou kapab dir napa, me petet i en letan pour nou reevalye e reviz bann progranm e aktivite ki pou vin pli relevan avek bann zenn. Wi. Petet si ou pou dir, a, napa nanryen pour fer akoz nepli annan zwe kannet. Wi. Ou konpran? Petet why not, annou vini, nou ava kree en keksoz pour fer, annou fer online gaming. Yeah. Ou konpran? So, it's not a matter of napa, me vini nou ava kree. E SNYC la pour donn sa platform, sa sipor, pour nou kree ansanm. Mon annan en text ki'n antre. In case I don't get to text you guys tomorrow, please can SNYC take up the matter of the National Library, sorry, for the children. That's a good one, akoz nou believe Library Nasyonal an se moman. So, in case i pa ganny letan pour li text demen, i fini text lo ozordi. I konmanse la, en? Yeah. So, nou believe ki readers are leaders, OK? Yes. Nou believe ki zenn i merit annan en voice, e sa in fer pase son lavwa la. E nou, SNYC, nou a gete ki mannyer nou kapab pous sa pli devan pour fer arive ki petet pa zis en national library, me petet en online library. Ou konpran? So, that's a very good contribution. All right, so on this note, Anika, mon konnen ou pa'n koz tro bokou, me selman ou kontribisyon ki ou'n fer, parey nou dir, it's not about quantity, it's about quality. Yeah. Marcus in fer byen sorti. Petet en mo lankourazman ou sinon en advice ki ou ti a kontan share avek bann zenn ki petet ozordi, bann ki pou ganny sa swiv nou en pti pe pli tar dan lazournen, ou sinon menm bann paran ki pe ganny loportinite pour ekout nou ozordi. Well, mon kapab dir, si zot annan okenn kekfwa worry ki zot annan, e zot pa konnen ki mannyer zot kapab deal avek bann sitiasyon zot pe pas ladan, pa bezwen dekouraze. Akoz zot kapab, par egzanp, demen sa event, Youth Matters, zot kapab call in, kantmenm kekfwa zot pa en zenn zot menm, zot en paran, zot le en pe extra information, zot kapab call nou osi. E bann dimoun, petet si i annan dimoun ki pa kapab call, eski zot kapab walk in pour vini? Yes, Sylvie, this is open. OK. Everybody can come in. Wi. An menm tan ki nou obzerv bann regilasyon lasante, which everything will be in place. Wi. E i pa zis bann sikolog, bann counselor parey Anika ki pou la. Wi. Nou laport pou ouver. Nou bann directors or nou bann reprezantan pou la, kot nou pou resevwar zot bann input, e zot bann rev, zot bann vizyon, OK, bann pozitif ki zot annan pour ofer dan sa sistenm, and for us to met dan nou fridge. E Marcus, kote zot baze konmela, please? Sorry? Kote zot baze? Nou baze kot SACOS Tower. SACOS Tower. Yeah. All right. So, vwala en levennman ki demen pe ganny organize par SNYC pour ou form par sa levennman pour bann zenn ki inovativ, bann zenn ki anvi en pti pe plis pour zot, pour ed zot dan zot devlopman e kontribisyon ki zot kapab fer anver zot pei. Parey Marcus in toultan dir, i pa vreman ou ki bezwen demande ki ou pei pe fer pour ou, me selman ki ou, ou pe fer an retour pour ou pei osi. Sa en kestyon ki ou devret aborde a en tre zenn az. Marcus, any last word you want to share avek nou bann oditer ki pe ekout nou ozordi, avan nou Mon pa pou dir last word, Sylvie, akoz mon annan sitan keksoz bokou mon anvi dir, e mon pe look forward pour war bann zenn. Please come in tomorrow. Wi. E nou ava kapab rankontre kanmarad, nou ava kapab share and exchange. Me mon pa anvi konklir tou kou mon pa echo the words of nou CEO SNYC, Miss Belmont. Wi. Kot nou anvi extend nou remersiman anver nou bann sponsors, nou bann partners, nou bann partisipan, extend nou remersiman anver bann zenn e osi medya pour resevwar nou, pour difiz sa bon travay ki nou pe fer. Alors, Sesel an zeneral, SNYC, nou anvi dir zot mersi. From the top to the bottom, we say thank you. All right, lo sa not, nou termin nou topik konversasyon pour ozordi, e parey nou dir, nou ti pe koz lo Youth Festival, e nou ti annan de reprezantan ki'n vini ozordi, ki'n partisipe, Marcus e Anika, ki'n donn nou bokou, bokou lopinyon, bokou, bokou lenformasyon pour ou, swa ou en paran, swa ou en zenn dan lasosyete, me sirtou ou sa zenn ki an se moman petet ou santi ou parey nou dir, en pti pe displaced, en pti pe lost parey nou dir, demen i annan sa progranm ki pe ganny fer, kot ou kapab call e koz avek enn bann agent laba kot SNYC pour ou pa zis donn ou bann issues, me osi eksprim ou lopinyon e menm share bann lide inovativ ki ou konman en zenn ou kapab kontribye dan devlopman ou pei. After all, parey nou toultan dir, i konmans avek mwan, avek ou, avek nou tou, pour nou demann nou lekor, pa ki nou pei pou fer pour nou, me ki ou, ou kapab fer pour ou pei.